1952 лагьай йисан декабрдин 5-даз КцӀар райондин Аваран хуьруьнви Ядуллагьан хизанда дидедиз хьанавай Тарлан Шейдаев. Ядуллагь гзаф лезгийриз чидай. Ам 1959 лагьай йисан декабрдиз КцӀара арадал атай РикӀин гаф тӀвар алай литературадин кӀватӀалдин бине кутурбурукай сад тир. Ада чирагди, драматургди, педагогди хьиз, гьакӀни са шумуд йисара КцӀарин чкадин лезги чӀалан радиодин редактор яз хайи халкьдиз къуллугъна. Ядуллагь макьамрални рикӀ алай кас тир. Ада тар, цӀуьгъуьцӀуьгъ, яни кеменча хъсан ягъадай. Гьа ихьтин кӀвале дуьнья цадай Тарланни халкьдик рикӀ кузвайди яз чӀехи хьана. Тарлан макьамрал рикӀ алай кас я. 1970 лагьай йисуз КцӀар шегьердин кьве нумрадин юкьван мектеб акьалтӀарна, Бакудин медицинадин институтдик катна. 1977 лагьай йисалай духтур яз Хачмаз ва КцӀар районра пуд йисуз кӀвалахайдалай ахпа Сумгаит шегьердиз акъатна. Советар чкӀидалди ана пешедин хестевилерин институтда кӀвалахна. Шагьдагъ лезги культурадин макан туькӀуьрна ва адаз регьбервална. Силивир, Ша эл, Чубарук тӀвар алай ансамблар туькӀуьрна. 1951 лагьай йисан мартуниз Шарвили меденият маканди Магьачкъалада кьиле тухвай Лезгистандин авазар фестивалдин лауреат хьана. 2000 йисалай Москва шегьерда уьмуьрзава. Хизанда са хцинни са рушан буба, пуд хтулдин чӀехи буба я. И чӀаван хийирар, играми Алам ТВ-дин гунуграл вил алаз акъвазнавайбур. Чна нубатдин гунугдик кьил кутазва. Къенин чи гунугдин мугьман Москвадай чаз хтанвай духтур Тарлан Шейдаев я. Духтур, чи гунугдиз вун атурай, рагъ атурай. Сагърай, Кемран. Аллагь чан сагърай. Так, за са шей лугьун хьи, духтурдихъ галаз зун таниш яз 30 йисалай пара жезва. Зун сад лагьай интервью за авур духтурдихъ галаз авурди я. 30 йис идалай вилик рагьмет хьайи Фируз муаллимди, Самур газетдин редакторди, заз эверна лагьана хьи, Кемран, вач лагьана Сумгаитдиз. Гьана са духтур ава, Тарлан Шейдаев, Ядулла Шейдаеван гада я. Вач фена гьадахъ галаз ихтилатарна, интервью къачуна хъша. Гьа берда зун атана кӀвализ, зун жегьил гада тир. Суьн гьа берда зун гьизатда авай яшдилай жегьил тир завай хьайитӀа. Я, я. Гьа. Чна ихтилатарна, гьа интервью гана, за и йикъара гьа интервью кӀел хъувуна, цӀийи кьилелай. Гьана заз акуна хьи, куьне тӀварар кьунвай гьа девирда Шагьдагъдин культурадин макандин регьбер тир куьн, Нагия Кьасумова ва Рафик Гьажиагьмедов лагьана художникдин тӀварар кьунвай. Я. Ахпанизда. Куьне тӀварар кьунвай, квез куьмек гузвай Аскерова Судабе, Эльфеддин Рагьимханов, Медет Теймурован тӀварар кьунвай куьне. Я, куь хуьруьнви я Медет. Заз гила суал гуз кӀанзава квез. Гьа инсанрихъ галаз куь авсият амани, гьа инсанрихъ галаз куь араяр амани, гьа инсанрихъ галаз квез вуч чизма, вуч рикӀел алама? Пара кьван сагърай суалдиз гуьре, пара маракълу суал я. А йисариз и Шагьдагъ лезги культурадин макан чна тешкилайла, и Сумгаитда заз акьван танишар авачир чидай. Месела, за фикирзава хьи, вуна жуван кӀвалах башламишзавайла Аламдин, студент вахталай вахъ галаз Эйваз авай тир, Руслан авай тир, жи Билал авай тир, сурани жи этнограф авай тир. Абир муаллим. Абир муаллим. Им са вад-ругуд нефер тир санал, фикирар сад, и кӀвалахни, мекьседни сад, рагьат тир кӀвалахин. Чаз садлагьана цавай вахтар хьиз девлетди лагьана хьи, Сумгаитда лезгияр ава, талишар ава, куьрдер ава, куьне жуван культура хкажа. Хкажа, куьне жуван гьунар къалура, гьадаз гуьре. Чна квез машат цач. О, машат цач лагьайла. Себеб адакай хьиз хьи, има сад лагьана и кьилел аватай са залан са парк хьиз хьана ма. Сумгайтда за лугьун квез, кьвед-пуд мектебдин директорар лезгияр тир. Виридалайни тӀвар-ван авай мектебрикай садни 13 лагьай нумрадин ам тир мектеб. Гьана амани лезги дишегьли КцӀарай тир, и Багъирова муаллима тир. Гьадан ваха, заз зелна Эсмира Багъировади. Чна санал мектеб кӀелайди. КцӀара. КцӀара. Кьвед лагьай нумра мектеб кӀелай чна. Ам Сумгаитда радиодин кунугрин рус билимдин ам тир, редактор тир. Ида заз зенгна лагьана хьи, Таран лагьана бес вичин ваха Бесира ханумди. Зенгнава. Бес лугьузва хьи, лезгийри чпин культурный макан тешкилра. Сад лагьайди чувудри тешкилнава. Ивритда чаз чизва хьи, 22 гьарф ава. Гьабуриз, гьадан гуьре, гьабурун чпин и макандин тӀвар тунва. 22. 22. Михьиз. Хъсан идея. О, хъсан идея тир. Гьабурухъ галаз чи алакъаяр пара хъсан тир. Кьвед лагьайди талишариз тешкилнавай. Пуд лагьайди чун, сура куьрдер къвезвай тир, славянар къвезвай тир, и формада. За кӀвалахзавай институт тир хьи, ана парабур муалижа жез къвезвай тир. Заводра, фабрикайра, ана инженерар пара заводра заз чизвай. Сумгаитдани са кьуд-вад институт ава, пара заводар ава, гьана ихьтин, икӀ лугьун ман, ведущий специалистар хьиз лезгияр тир, инженерар. Чизвайбур ава. Са шейни за жи яб акалзавайбуруз лугьун хьи, Тарлан духтур пеше хестевилерин духтур я. Акила гьа пеше хестевилер. Гьадазни гуьре, месела, жи институтда совет девирда райкомдин ишияр, прокуратурадин ишияр къвез, чуьнки аксерият жи гьекимар ана тир. Бакидай тир. Автобус аваз гъиз хутахзавай тир. Сумгаитдиз. О, гъиз хутахзавай тир, чун анани лезгийрикай чун кьве нефер тир, сад зун тир, сад ясаблай Гьуьсейнов Важид духтур. Аллагьди рагьметрай, заз хабар гана хьи, бес икӀ. Чун кьве нефер тир. Чун кьведни Сумгаитда авай тир. Са гафуналди зенгерна, заводриз фена зун, инсанар галаз институтдиз фена, парабурухъ галаз рахана. Заз лугьун хьи, а чӀавуз куь хуьруьнвияр Исаев, гьабурун дестеди пара куьмекар авуна. Доктор Исаев, виридалай ван тӀвар авай духтуррикай сад тир, сарарин духтур, гила халкьдин арада ихьтин суьгьбет ава. Гьадан стха инженер тир, институтда кӀвалахзавай Гьамида. Гьамидани чаз пара ни фикирдиз къведай тир хьи, чна а филармонияда концерт гудайла ман, а чӀавуз и камераяр тек-теквилериз авай тир ман. Ну, Гьамид гьа чӀавуз къецепатар уьлквейра кӀвалахна хтанвай тир, камерани гваз хтанвай тир. О, и камера хтана. Заз рикӀел, жи мярекатарни са шумуд чӀугвайди Гьамид гьа чӀавуз. Вичи лагьана хьи, атайла сура, лагьана хьи, биз лагьана, им са тарихдин са, ам я гьадиса я, чна има и лентиниз кьуна кӀанзава. Валлагь, за ваз ачух лугьун, гьич рикӀел алачир. Гьадаз гуьре чна и культурный центр тешкилна, адан программани кьабулна, атайбурни пара хьана. Месела, за и сад лагьай сефер чна тешкилнавай лезги чубарукь лугьудай аялрин хор, заз пара куьмек авуна Гьилалан вах, чӀехи вах Судабе. Судабе. Аскеровади. Овсийтар ман Судабеди галаз. Фадлай акунач, дуьз лагьайтӀа, фадлай акунач заз. Москвада зун са 20 йис я. Акунач фадлай. И художникри галаз икӀ, художникри галазни, за лугьун хьи, чна ихьтин художникрикай сад адан, гьа чӀавуз Китайда адан выставка хьанвай тир. Сурандикни чна Яран суварар, ихьтин концертар гудайла, абуру гъана сегьнеда абурун жугар чна тазвай тир. Къачудайбурни жедай тир кемра, гъавурда гъазан, марагъ авай тир. Са кьве ансамбль авай тир. Мехъерардайбур. Ансамблрикай ижад рахаз чун. Заз чиз а берда кьвед ва кьуд ансамбль авай чна. Сад лагьайди Селибер ансамбль. А ансамбль гваз зун Исмаиллы, Кьудкашей, Варташин районризни фена хтайди я. Кьвед лагьайди Кард ансамбль, пуд лагьайди Ша эл ансамбль, кьуд лагьайди Чубарук. Аялрин Чубарук. Кьуд ансамбль авай. А чӀавуз икӀ тир хьи, и Сумгаитда и музыкантар кӀватӀ жедай са пуд-кьуд чка авай тир. Зазни чизвай тир и лезги музыкантар гьина кӀватӀ жезватӀа. Гьабурухъ галаз гуьруьшмиш хьана чун, суьгьбетар авун кумазни. Ибурни гила и ансамблар хуьзвайбурни мехъер я ман, им чаз чизва. Садбур мехъер я, са ансамблар авазва хьи, абур хуьзва вучтин, гьукуматди, девлетди вичин Министерство культурыди хуьзвай ансамбларни авазва. Чаз абур авач. Чаз абур авач. Гадайрини зи рикӀел алама гьамиша филармонияда чна концерт гьазурдайла, заз чизва хьи, кьве вацран къене зун калтух гагьатда хьана. И концерт гуз са кьвед-пуд югъ кумазни башламишзавай тир хьи, чаз мехъерар ава. Чна вучин ихьтин суьгьбетар. За абур сакӀани, во-первых, Силибир чи яйлахрикай сад я. И ансамблдал Силибир тӀвар тун, микьван дискуссия хьана музыкантрин арада. Чуьнки жаван гадаяр я, пара шейэрикай хабар авачир. Гъавурда кутайла, за лагьана хьи, и са гьадиса, куьне са фикир це, филармония, Муслим Магомаеван тӀварцӀел алай филармонияда, а сегьнеда Уьзери Гьажибееван, Къара Къараеван, Ниязидин, пара бирин ванар, сад лагьана гьабурун арадани гъвечӀи чубарукрин ван къвезва. Идалай Силибир ансамблдин, Силибир ансамблдин. Им тарихда амукьзавай са ам гьадиса я са. ГьакӀа разивилер гъана, гьазурвилер кьуна, гьа формада чна концертарни гайи тир. Заз ина куьне Эльфеддин Рагьимханован тӀвар кьуна. Гьадакай заз куьне кьве ихтилатна кӀанзава. Аллагьди рагьметрай адаз. Аллагьди рагьметрай. Эльфеддин Рагьимханов жи КцӀарин девлет лезги драмтеатрдин режиссёрди цӀийиз ахъа хьайила. Ада эцигнавай Эзоп. Эзоп. Гильермодин Эзоп. Къени гьадакай ихтилатарзава, анжах ада видеони чӀугунвай тир, гьам заз къачугъун хъувунач, амач а видео гьинава ятӀани чидач. Завай адаз тамашиз хьанач, а чӀавуз физ хьанач, заз гьадан видеодиз тамашиз кӀандай исятда. Эльфеддина а чӀавуз Араблинский тӀварцӀел алай Сумгаитда авай драмтеатрда кӀвалахзавай тир, режиссёр. Режиссёр тир. Режиссёр тир. Вичини и пешекар режиссёррикай тир. Эльфеддинан галаз зун пара ацукьиз рахана, и пара марагълу тир адахъ галаз суьгьбет тухуз. Исятда чаз ахьтин режиссёр бес жезвач. Бес жезвач. Ада Сумгаитдин сегьнеда Эзоп азербайжан чӀалал туна. Чун фенвайди ана иштиракиз. Сура фикирда хьана театр ана КцӀар ахъайралай. Гьа Эзопни КцӀар атана. Элкъуьрна лезги чӀалал эцигна Эзоп. Гьа чӀавуз министр культуры ам тир, Полад Булбулоглу. Булбулоглу тир, зуракай алама. Харижи абуриз гуьре, чӀаларин абурун министерствода ам атанвай тир, Гьидаят Оружев. Гьидаят Оружев. Милли месэлайриз тамашзавай мушавир тир президентдин. Мушавир тир Гьидаят Оружев. Ибур КцӀариз атанвай тир. Ну, театрдин сад лагьай ам тир, ахъа хьун тир, гьакӀ хьайила абур атанвай тир, ман. Жи арада спор ваз, ми суьгьбет хьана хьи, за лагьана хьи, Эльфеддин, и акахьнавай девир я ман ихьтин. И Эзоп сегьнедал эцигин акьван игьтияж авани? Белки чна са комедия, са лезги абурукай тун форма. Амма ма 92 лагьай, 13 лагьай йисар я ма, и йисар я. Анани чун залдиз фейила, зун Сумгаитдай хтана аниз. Вун хьана ма гьа сегьнеда? Зун хьана сегьнеда. Зун сегьнеда лагьана хьи, заз ида КцӀарай зенг лагьана хьи, заз чизва ида Сумгаитда Эзоп эцигна, пара хъсан кьабулна жемятди. Пара хъсан. Гьа КцӀара эцигай Эзопни хъсан кьабулна жемятди. Пара хъсан кьабулнайди. Гьайиф, адалай кьулухъ мад эциг хъувунач ам. Суьгьбет адакай тир хьи, ана вуч ятӀа хьи, ван сес хьана лагьана хьи, акьван жемятдиз хабар ганач ман. Хабар ганач хьи, ихьтин театр ава, ихьтин, я ма, драма тазва ман. Чуьнки залда жемят тӀимил авай тир. Гьа чӀавуз Полад Билбилоглуди са гаф лагьана хьи, бес куьне лугьузвайди тир чаз театр авач. Бес им я куь театрдин халкьдин патай марагъ. Залда акьван жемят авач хьи. А чӀавуз Катиб Зейнедин лугьуз са кас тир. Челябов Зейнедин. Ван хьи кас я. Халкь жебгьедин вахтара гьа чӀавуз ана, гьа вахтунда ада катиб кӀвалахзавай. Гьамни авай тир залда. Анжах вучиз ятӀа жемятдиз кьван пара хабар авачир. Хабарни авачир жеди ман. Хабар ганвачир. За са шейни хабар кьан це ваъ, доктор. Заз ван хьана хьи, куь хтулкамазни театрдиз фенвай мадни, Лезги девлет драм театрдиз. ГьикӀ акуна квез театрда гьалар? Валлагь, за са адет авуна, адет авуна. За чна гьамиша лугьузва и лезгивал хуьн. За жуваз ихьтин КцӀара са маршрут арадал гъанва, логистик са, муасир гаф я логистика. Чуьнки и гаф гьамиша ишлетмишзава, а филармония чна концерт гудайла, гьа логистикадин за а чӀавуз 30 йисалай фикирна хьи, чи лезгияр Бакуда гьина яшамишзава. Агьмедлида, Гуьнешлида, 8-й километрда, 20-й километрда. Бес ибуруз и филармонияз къвен виридалай регьят регьим я метро. Виридалай регьят. Метро гьана алазва. Метро гьана алазва. Ана ихьтин кьве вариант авайди. Сад филармонияда, садни Дзержинский тӀварла, ада, клубда. Клубда. Амани сагьил метродин мукьвал. Патав гвайди, а. Анжах филармония гила филармония я ман. Клубар Бакуда пара, филармония сад я. Чи гагьда суалдикай. Заз театрда гьаларикай хабар кьуна. Гьа. Зал гьадаз къвезва, за лугьуз хьи, эгер чна лезгивиликай суьгьбет физватӀа, чаз жуван несилдиз, аялриз, хтулриз лезгивал чизватӀа, КцӀара вад чка ава, муьтлягъ аяларни кьуна, хтулар кьуна, вун аниз фена кӀанзава. Гьибур я гьанагар? Сад лагьайди, за кӀелнавай мектеб чин чиналла кутубхана я. Ктабрин магазин, тахьайтӀа ктабрин кӀвал? Ктабрин, чна кӀвал лугьун. КӀвал лугьун. Ктабрин кӀвал. Ана а чӀавуз Элескер халуда ам авай тир. Ам ктабрин магазин? Магазин. Магазин, магазинда. Садни гьадан и патахъ мекьан улубрин кӀвал гала. Ктабар фена кӀел жедач. Ам яргъал, а. Сад лагьайди магазин. Ана са куьнжи авай тир. Авай тир. Лезги ктабар, лезги ктабар, а чӀавуз совет вахтунда Махачкъаладай къвезвай тир абур ана. Къени за вахида ам амазма гьана. Амазма, анжах а патахъ ктабар къвезвач, чкадин авторрин я. Шин журналар гьана маса гуз тир арада. Я, я. Акуна заз. Кьвед лагьайди кутубхана. Зун гьамиша хкведайла са кьил чӀугвазва, тамашин чкадин газетра вуч хабарар ава райондикай. Ам чир хьана кӀанзава ман. Сурандикни театр. Пуд лагьай театр. Театр. Кьуд лагьайди этнографический музей. Вини патавай этнографический музей. Вад лагьайдини и жи ван тӀвар алай жувар, художник, галерея, художественный галерея ханва ада. ТӀвал зи рикӀел аламач. Рустамбег Нагиева. Рустамбег Нагиева. Фейсиз за кьил чӀугуна, тебрикна. Акуна везият гьикӀ ятӀа. Хъсан шикилар, абур, жемятни къвез хъфизва. Ихьтин чкадиз фена вуна жув гьисс хьи, гьакъикъатдани вуч ятӀа ихьтин са нефес авазва районда. И мукьвара зун Видади муаллимдиз гуьруьш хьана. КцӀар газетдин редакция галачни вадак? Валлагь, гила зун шумуд сефер фейила, ракӀарал са чӀехи са ачар алай. За шумуд сефер зун аниз фейиди я редакциядиз. Вич авайла редакцияда амайди са кас я, Видади муаллим. Гьам редактор я, гьам замредактор я, гьам корреспондент я, гьам фотокорреспондент я, гьам журналар, газетар пайзавайди я, гьам хкизвайди я. Вири са касдин хиве авай са газет я ман. Мукьвара зун мугьман хьана, гьам заз вири гьада рахана. За лагьайла хьи заз, Кемран зенг гана, ктаб къачуз кӀанзава. Лагьана, ша, ша, буюр, маса шейни за ваз гуда. Гила фейсиз зун хъфейла, театрдикай физ тир, мад театрдикай яргъаз жезва чун. За хабар кьазва хьи, театрдин гьалар къе гьикӀ акуна ваз? Валлагь. Вун фенвай театрдиз? Зун фенвай, фейсиз зун фейиди я. Инсизни, абуру са тамаша тунвайди, трагедия. Туьркерин автордин, режиссёрни Бакудай гъанвай тир. Лезги чӀалал? Ва туьрк чӀалал, туьрк чӀалал. Зун продуктар къачуз магазиндиз фидайла, зун режиссёрдихъ галаз раст хьана. Акуна чин чна ман. Абуру театрда прогон авай тир. Файки заз эверна лагьана хьи, хаш, лагьана, ша, са тамаша ман. Гьана зун режиссёрдихъ галаз таниш хьана. И цӀийи режиссёрдихъ галаз? Ва цӀийи режиссёр масад я. Анжах а спектакль эцигнавай режиссёр, эцигнавай режиссёр Бакидай тир. Абурун мехсед я хьи, театр аниз Туьркиядиз тухун. Азербайжанда 20-далай виниз театрар ава. Туьркияз гьабур тухурай ман, им лезгийриз ахъайнавай театр, идаз вуч игьтияж ава туьрк чӀалал гъана эцигин эсер Туьркияз тухун им? Чи дуст Фаика галазни гьа суьгьбетар хьана. Гьадалай вилик ви суьгьбетарни гьадахъ галаз за гунуграй тамашна. За лагьай тир ман, Фаик стха, чкадин авторар ава. Гьабур чаз са кӀан аквадач. Совет вахтара эсас а сегьнедал чкадин авторрин абур авай тир. Чкадин авторрикай рахайла, чи бубадизни, Ядуллагь муаллимдизни са эсер ава, Дагълар шагьид я лагьана. Шагьид я, Мухтадир ам тунай тир, Иззет Шерифов галаз санал Мухтадир пьеса, Забитан пьесаяр авай тир, абур авай тир ман. Заз гила, гила ихтилат ийиз кӀанзава, хабар кьаз кӀанзава. Заз чизва, 60 лагьай йисара, кӀватӀалар арадиз атай береда, Забит Ризванов, Ядулла Шейдаев, Лезги Няметов я. Авайди вилик галайди ибур пуд кас. Иззет Шерифов. Иззет Шерифов, абур гила Сумгаитда авайди, Сумгаитда авайди, эсас абур гьана. КцӀара авайбур и пуд тир алайди. Абурукай гьисятда, Забит Ризвановни Лезги Нямет пара тедкъикъзава. Завай хьайитӀа, Ядулла Шейдаев вучиз ятӀа къерехди кумукьнаваз хьиз аквазва заз. Квез гьикӀ аквазва? Валлагь, зани жува-жуваз суал гузва, и касдин вич чан аламаз кьуд ктаб ахъайна ман. АватӀа гъазан. Кьуд ктаб ахъайна, завай хьи, кьуд ктаб, пуд ктаб заз чида. Ва, кьуд ктаб ахъайна, сад лагьайди ам Седефар алай тар я. Гьавурда гъазан. Ва, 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 кьуд ктаб дуьз я. Кифилдин сес, 64 лагьай йис. РикӀер михьи хьайила. РикӀер михьи хьайила, 86 лагьай йис. Ахпа Седефар алай тар, 75 лагьай йис, и 80 лагьай йисни Дагълара рагъ кьазва. Кьуд ктаб акъатна. Кьуд ктаб ана. 50 Вичел чан аламаз кьуд ктаб алай инсан чаз а девирда авач даже. Гьа чӀавуз даже Лезги Няметан пуд ктабди акъатнавайди, Забит муаллимдин кьве кӀватӀални ахъайнавай тир. Кьве кӀватӀални ахъайна. Силибирдин авазар лугьуз кӀватӀал, мад са кӀватӀалди ама. Чуьнки Хайи чил. Хайи чил. Заз гьанан эсерар авай тир абурун. И кӀватӀалрикай лагьайла, зун амукьзавай чкадал, Камран ман, и са ЦӀирхуьл лугьудай чка ава, ЦӀирхуьл лугьудай чка. Гила гьадан патавни са къацу пара тарар ава, серин са пӀипӀ ава. Фад-фад зун гьаниз физва. Гьанани бюст ава. Гьанани бюст ава ман. Вуна лагьайвал тимтал. Адан, иште, Ферзалиева. ЦӀуру Худатви. Экбер Ферзалиев. Экбер Ферзалиева. Зун гьаниз фад-фад физва, ацукьна ял ягъадалакни, гьа тимталдиз тамашиз. Гьердем бир хъвер къвезва ман заз. Белки къерехдалай им квез гуьре хъуьрезва. Гьам акурла зи рикӀел са ам хтана. Кьиса. Заз марагълу я, заз гьа са кьисадикай ваз суал гуз кӀанзавайди, хъсан хьана ви рикӀел хтана лагь жува. Заз яб гуз кӀанзава. 65 лагьай, ругуд лагьай йисарин и ара. А чӀавуз меденият кӀвалин директор ам тир как раз. Экбер Ферзалиев. Экбер Ферзалиев. Им жи ван тӀвар алай гьам актёр, гьам режиссёр тир. Садра няни хтана кӀвале. Бубади лагьана хьи чаз, кӀвале авайбуруз, чаз мугьманар жеда. Гьазурвал акуна кӀанда. Зазни лагьана хьи, вун вач Экберан патав, адавай са каманчани са даф къачу. Зун адахъ галаз рахана. За а чӀавуз яваш-яваш тарни язавай тир. Бубади каманча язавай тир. ХъуьтӀуьн йифиз пичиниз са кьве кӀарас вегьена, цӀапӀрапӀиз вандаллатни, халкьдин манияр яз чна ихьтин гъвечӀи концерт жуван арада тухузвай тир. За фикирна хьи, кӀвале тар авазва. КӀвалин концерт. КӀвале тар авазва. Каманча, даф зун гъавурда кьуна хьи, дафтунал за тамамарна кӀанзава. Бес и каманча вуч суьгьбет я? Садни акуна заз, исми кьван мичӀи хьайила, яваш-яваш заз чизвай ксар кӀватӀ жезва жи кӀвалин вилик. Забит Ризванов, сура Иззет Шерифов, Лезги Нямет, Агьмедбег Шихаибов, Багъиш Багъишев. И ксар кӀватӀзава. Садни чаз акуна хьи, кьве нефер къвезва агъа пата, баз заз чир хьана, кьвед лагьай кас акьван заз чир хьана, са атайла лагьана хьи, бес им Бахтияр Вагьабзаде. Азербайжандин халкь шаир. За фикирзава хьи, и вучиз эвелдай лагьанач, гила зун кьацӀузва хьи, мумкин я, за низ ятӀа лугьун аялриз хьи, жи кӀвализ Бахтияр Вагьабзаде кьазва, фехр ийизва ман ихьтинбур, жемят пара кӀватӀ жен. Сураникни чун кӀватӀ хьана тун кумазни, Бахтияр лагьана хьи, яд лагь ман лагьана, чун шегьерда лагьана галатнавай и стулрал, столрин патав ацӀайиз ман, чун чилел ацӀайин. Стол къахчуна, паланар гъана, абур гъана, ацукьна вири. Пара шаирриз заз акуна хьи, чпин шииррал ихьтин, адаз подстрочный перевод ава ман, азербайжан чӀалал элкъуьрнава. Бязибурун шиирар Ядуллагь Шейдаев вичи ам за элкъуьрзавай тир, Бахтияраз. И арадани и дафт гъайила заз чизва хьи, бадени ацукьна пичини, ама, баде. Баде. Кебаб язва, верчер къабумишзава, вуч ятӀа фу ийизва, и кӀвачерал алай ам тир пич. Зани гила акуртӀа, и дафтинин ам хам буш я, пичин кӀаниз туна гъил алтадиз тӀарамарзавай тир. Зани бадедиз лагьана хьи, бес арада тамаш ман садаз. Дафтиниз тамаша. Зунни кьилел чай гъизва, хутахзава, вуч ятӀа ихьтинбур. Ибуру межлис хутахин кумазни, Бахтияр муаллим лагьана хьи, са чна са ял яна кӀан, ша, а дафтни гъилай гадади. И дафт лугьун кумазни зурзун кткана зак. За рикӀел хтана хьи, фадлай и дафтунал гъил алтаднавач са. Зунни кӀвализ фена тамашайтӀа, Камран. Валлагь, гъвечӀи аялар чи лезгийриз кьеб ава, кьеб. Какур хьанва, какур хьанва. Арадани са хам ава ихьтин. Сара атана. Пис хьана заз. Чкадилай акъвазиз чизава. Дафт гъиле кьуна, анани гьараза хьи, вуч хьана и дафт гвайди. Зунни дафт гъиле кьуна, кьилни агъуз гьахьна гьа кӀвализ. И зи гьал акун кумазни вири башламиша хъуьрез. А чӀавуз а кӀвалера виридаз ихьтин фанердин стулар авай тир. Элкъвей. Элкъвей стулар. Гьабурун ван ада далдамдани хъсан къацвай тир. Бахтияр муаллим лагьана хьи, день рождения кинода авай хьтин. РикӀел ама? РикӀел ама. Гьана язва, пара хъсан ван акъатдай тир. Бахтияр лагьана хьи, тахсиркар я вун, чан хва. Яхъ стул. КӀвачин арада кутур стул, ацукь куьнче. Ви гьана чка. Вахъ за ваз вуч лугьун, Камран, са хъсан, Бахтияр муаллимди хъсан тар язва. Парабуруз чизвачир. Зазни чизвачир. Заз гьанал, гила тамаши, шумуд йис алатнава, 60 йис алатнава, рикӀел аламазма хъсан тар язва тир. Башламишна Азербайжандин халкь манийрилай. Сура лезги манияр ягъанани? Ва, лезги манияр. Сурандикни башламишна бубад яз. Гьам лезги, гьам азербайжан. Бубад гьихьтин манияр ягъадай тир? Аман булай суна жанар. Пайкар хапаха. Гила са гаф лугьун за. И ам пайкар гила чна халан лугьузва, бахан лугьузва. Адан ам припев Ядуллагь Шейдаева туькӀуьрайди. О, чан аман, чандин дарман аман, бес мус хьурай куьн чаз мугьман. Демели, а пайкар бахадин, халадин маниди яб акалназ хьи, и 60-жи йисарин ахирда кьван ма, ам авач. Алава, припев авач. Гьадалай сура им хьайиди, ада вичи заз лагьайди хьи лагьана, терен лагьана, бес им вичи туькӀуьрайди. ГьакӀ хьана, бубадиз са Сегягьни я лагьана, Азербайжандин маниярни, лезги манияр лагьана, пара рикӀе авай са хьтин. За хабар кьуртӀа цава хьи, и Ядуллагь Шейдаев и таблигъ тахьунин себеб вуч жен мумкин ятӀа лагьана. Заз жаваб ганач. Зун жувни кӀамазма, за фикирзава хьи, зун белки Элхана, Жамалдина кьилел атай кьисаяр ятӀа. Мумкин я. Белки гьабурукай чӀугварвалзаватӀа. Чизва, бубадин тахсиркар вуч тир? Садни. Гила Аллагьди рехъ гайитӀа, кьве йисалай кьулухъ 95 йис жезва ман бубадин. 95 йис жезва. 95 йис. Са чна икӀ меслят ийин ман. Гьа мярекатни чна улубрин кӀвале ийида, Аллагьди рехъ гайитӀа. Ахпа и акъатнавай эсерарни вирини 40 йис, 50 йис, 60 йис вилик акъатнавайбур я. Гьабурни вири кӀватӀ хъувуна са хкянавай эсерар хьиз са ктабдиз кӀватӀна чап авуртӀа, завай хьайитӀа хъсан жеда. Ихьтин, амма адалай са романни кхьенвай тир ман зун, пара рикӀин тӀал я, адан тӀварни «Туькьуьл верцӀи йисар». «Туькьуьл верцӀи йисар». «Туькьуьл верцӀи йисар». КӀелнавани чна? За кӀелай тир, амма а акахьай йисариз а вуч ятӀа квахьна ман ам. Гьавурда кьазва сакӀани зи акахьай йисар тир, акахьай йисар тир. 90 лагьай йисар. Совет гьукумат чкӀизвай йисар. ЧкӀизвай йисар гьа йисуз. Ну, акахьайбуру, акъатнавайбуру гьич тахьайтӀа цӀийи йикъалай чап хъувуна кӀанзава ман. Гьич тахьайтӀа чап хьанвайбуру. Гьамани вири кӀватӀ хъувуна. КӀватӀна, чи ама шаир авайди я, Мурад агъа, ама Агъаев, шаир, ама гьада лугьудай тир, икьван чӀавуз за афарар хьтин кьелечӀ ктабар ахъайна. И яшариз агакьна уже 70 яш, за са цикӀан хьтин са ктаб ахъайиз кӀанда. Абур вири санал кӀватӀна, гьавурда кьазва. Абур вири санал кӀватӀна. Мурад агъа. Мурад агъа. Мегьамед агъа жеда. Мегьамед агъа, Мегьамед агъа, Мегьамед агъа. Мегьамед агъа рагьметдиз, Аллагьди рагьмет. Аллагьди рагьмет. Гьадан зи рикӀел хквезва, гила а ктабарни тамашайла, кьелечӀ я гьабурни гъана са арадал гъиз жеда ман чавай. Программа гила вун хтанва КцӀариз. Вун са кьвед-пуд варз гила ина жервал я. Ахпа акъатна хъфирвал Москвадиз. Шазни хтана хъфена вун. Идалай вилик гьикьван вахт я вун хквен тийиз. Гила, наверное, завай хьайитӀа, Аллагьди рехъ гайитӀа, ваз гьар йисуз хквез кӀанзава, завай хьайитӀа, эгер ви гъиле кӀвалер ава, ремонтда ава. Арада коронавирус хьана. Гьабур куьтягьайдалай кьулухъ ваз куьч хьана хквез кӀанзава КцӀариз. Гьахьтин фикир авазвани? Фикир ава, фикир ава. Гьахьтин фикир авазва. Фикир ава. ИкӀ я, хайи чили. Хайи чили ял хъийизва лугьузвай гаф авайди яни? Авайди я. Авайди я, чуьнки сад ава хьи, вун жегьил чӀавуз акъатна фин. Зун 40 яш хьайила акъатна КцӀарай фейи тир ман Москвадиз. Даже пара, 40-лай пара. За филармонияда концерт гудайла гьа чӀавуз ам тир. 40 яш тир зи. 50 хьайила мажбур хьана зун акъатна фин. Тарлан духтур, и са ихьтин ихтилат ава. А филармонияда концертдилай кьулухъ 30 йис алатна, ма а чубарикарин яшар исятда гьа чӀаван цуь яшарив агакьнава. Цуь абурухъ галаз арсиятар авазвани? Белки чна авач, заз анжах зи мехсед итир хьи, и кунугар хьайила, гьабуруз за са ихьтин муражиат ийин хьи, заз пара марагълу я хьи, а чубарикарин арада зи гадани ава, рушни ава, гъавурда кьазвани. Гьабурни гьердембирда рикӀел хкизва. Гила за а чубарикра лугьузвай манияр за жуван хтулризни чирзава, гьабурун чпин аялризни чирзава. Идаз эхир авач ман, ибур физвайди кьван. ИкӀ за ихьтин са шей лугьун ман, эгер чаз и нормал чи халкьдин культурадихъ рикӀ кузвай, райондин кьиле авайбур авайтӀа, исятда гьа чубарикар гьабурун культурадин кӀвале, я, месела, чи медениятдиз тамашай идаради гьабур кӀватӀ тир ман. Ну, чаз гьабур авач. Гьабур авач лугьуз, гьабур чавай, гьабурувай кӀватӀни жезвач. Ну, КцӀара чаз исятда гьахьтин имканар авай инсанар авазва. Белки чна гьахьтинбурукай менфят къачуна, гьа чубарикар кӀватӀ хъувуна санал 30 йисалай ахпа, яни 35 йисалай ахпа лагьана. Ихьтин гьабур чпин аяларни галаз хтана гьахьтин са шей белки. Камран, кьилиз тухуз жедатӀа проект гьахьтин. Чна филармонияда концерт гудайла, заз чизвай чи профессорар, алимар атана лугьузвайди хьи, Тарлан, чаз са виликай чка ча ман, чун хтуларни гваз къвезва, гьабуруни и лезги чӀал авун тура ман. Гъавурда кьазвани? Аялар лагьайла, Сумгаитда авай аялар, месела, акахьнавай аялар авай тир ман, гьана талышдин аяларни авай тир. Гъавурда кьазвани, азербайжандин аяларни авай тир. И аялриз и чӀал фад къачузва ман, марагълу тир а манияр абур лугьуз. Духтур, са шейни за хабар кьан ман чавай. Чун КцӀариз хквез хъфиз чаз аквазва ман, КцӀара шегьердин къене лезги чӀалал кхьенвай тек са плакат ава. «КцӀар» газетдин редакциядин кьилел алай чка. Зун фикир гана, са гаф лезги чӀалал кхьенвайди КцӀара авач. Вучиз икӀ ятӀа? ИкӀ я, девлетдин политика икӀ я хьи, им девлетдин политика туш, жез авай хьайитӀа. Бакуда авазва кьван лезги чӀалал кхьенвай шейэр. Афарарни ава, маса шейэрни ава, цикӀанарни ава. Им девлетдин политика туш. Им районда кьиле авайбурун политика жез авай хьайитӀа. Мумкин я. Чуьнки зун фад-фад а майдандал физва, зун а патара яшамишзава, нянихъ зун физва. Заз кӀанзава эвел фад-фад концертарни жезвайди ихьтин ма. Гьар гьафтеда ругуд лагьай акъвазмай икӀ жезвайди. Гила эгер са байрам хьана, са гьа чӀавуз вуч ятӀа арадал гъизва, са мярекат. КӀватӀ авач ман ихьтин шейэр. Фикирдиз ихьтин са шей къвезвачни хьи, кӀватӀ хьана и са кьуд-вад экв алай инсан, зияли, фин районда кьиле авайбуруз ихьтин са суал гун, вучиз икӀ я лагьана? Пара четин суал я, марагълу суал я, четин суал я. Чна бес и За и суал квез гузва хьи, квез килигна, КцӀариз хквезвайбур авазва, чаз зиялийри авазва, академикар ава, профессорар ава, хъсан къуллугърал алай инсанар авазва, хъсан чпин ширкетар авай инсанар авазва. Гьабур кӀватӀ хьана вад кас, ругуд кас, 10 кас фена и районда кьиле аваз лугьун лазим я хьи, я стха, им вуч сиясат я зун тухузвайди хьи, вучиз и лезги чӀал кхьена са шейни авач, са кӀвализ, хизандиз кхьена ам авайди, плакат авайди, гьам аламач. Гила пара жи вахтни физва, Тарлан духтур. Чечни икӀ, за суал тагана, са рикӀик галай ихтилат аватӀа лугьуз кӀанзавай, буюр лагь. Валлагь, суалар лагьайла, къирехрилай суал гана адаз жаваб гун, ама рагьат я, жуван-жуван суалдиз жаваб гун ман. Жува-жуван суалдиз жаваб чир хьайитӀа. Жува-жуван суалдиз лагьайла хьи, за мад театрдикай кьазва ман. Чуьнки чӀал чирун паталай фена кӀанзава театрдиз. Са ихьтин месэла хьи, эвел лугьуз хьи, эгер ваз вуч ийиз, са шей ийиз чизвачтӀа, эвелдилай вун кутубханадиз вач. Вуна жуван суалдиз гьана жаваб жагъурзава. Театрдиз фейила жагъурзава. Заз кӀанзава хьи, эгер жи театрда лезги тӀвар алатӀа, а репертуарда пара абур лезги абур. Пара вири лезги хьана кӀанзава. Ана азербайжанвийрин эсерарни хьана кӀанзава лезги чӀалал элкъуьрна, урусрин эсерарни, инглис эсерарни лезги чӀалал элкъуьрна хьана кӀанзава. И театрдин тӀвар КцӀар лезги девлет драмтеатр я. Акъваз зун газетда за кӀелна хьи, жи Вакъиф муаллим, Ванторал алай шаир. Вакъиф Муьшкуьрви. Муьшкуьрви. Ам режиссёрдихъ галаз акуна. Акуна. Режиссёрди ана заз икӀ са келиме кӀелна хьи, и театрда лезги чӀалал, азербайжан чӀалал, рус чӀалал, гьатта инглис чӀалал чна абур тавурай. Спектаклар. Ша гила. Абсурд я ман. Абсурд я ман, абсурд. Абсурд я ман. За мад лугьузва ман, бес чна и жи чӀал гьикӀ хуьн чна маса? ЧӀал сад лагьайди хизанда хвена кӀанда. Адаз гаф авач, адаз гаф авач. Кьвед лагьайдини ижтимаи тешкилатар туькӀуьрна чӀал хвена кӀанда. Маса рехъ авани чаз гьатта? Гила ихьтин са жи гунугдин эхирдиз къвезва, Тарлан духтур. Заз кӀанзава хьи, жи адет хьанвайвал, са суални куьне заз гурай. Камран, чун фадлай чизва сад-садаз. 30 йисалай жи алатзава ман. Алатна. Заз ви аста-аста ийизвай гамар акунва. За ви яратмишунриз фикир гузва. Гьамиша фикир гуз лагьайла гъиле, совет девирда лагьайвал, яру карандаш кьуна, гьадал за амзава. ЦӀар-цӀарзава. ЦӀар-цӀарзава. Аламни гьикӀ четинвилел атана акуна чаз. Адан эхирни акуна чаз. Гила Алам ТВ гунугар я. Чан стха, ви мехсед вуч я? Да. Ви мехсед вуч я? Четин суал я, рагьат суални я. Зун мехсед жув яз амукьун я. Зун мехсед жи чӀал хвена, жи чӀалаз 7000 яш ава лугьузва чӀалан алимри. 7000 йисуз чун и чӀалал рахана. Къе жи чӀал къенин йикъан чӀалан алимри рекьизвай чӀаларин, квахьна физвай чӀаларин цӀиргъина тунва. ЮНЕСКО-ди. ЮНЕСКО-ди, эхь. Заз жи чӀал квахьна фена кӀанзавач. 7000 йис чи бубайри гъана чав агакьарнавай чӀал заз амукьна кӀанзава. Гьа чӀал хуьн патакай зун жувалай алакьзавай крар ийиз алахъзава. Заз жуван дустаривайни, жуван мукьва-кьилийривайни, жуван танишривайни виридавай куьмек къачуна, жуван чӀал патал алахъзава. ЧӀал хуьн патал. Заз жи чӀал квахьна кӀанзавач. Исятда квахьзавай са гьайванрин нуьв хуьн патакай яру ктабар авунва. Къушарин нуьв хуьн патакай, векьерин, хъчарин нуьв хуьн патакай яру ктабар авуна гьабур хуьзва. Инал 7000 яш авай са халкь квахьна физва, садан япувални туш. Заз и халкь амукьна кӀанзава. Заз жи чӀал амукьна кӀанзава. Заз чун квахьна кӀанзавач. Садни хъсан жаваб я, са шейни заз лугьуз кӀанзава хьи, и яшиниз агакьна, и кьулухъ элкъвена тамашалак, ваз аквазва хьи, гьаятдин мана адакай я хьи, жувалай алакьдай са кӀвалах ийин. Жувалай алакьдай са кӀвалах ийин. Са кар жувалай ахпа туна фин. За лугьузвачни, эгер а лезги медениятдин кӀвал кикӀизватӀа, чи шаир Эйваз лагьайвал, а аватнавай къван, гьам эцигна а парудал. Гьар касди са къван эциг хъувуртӀа, эцигна хьуй, а дараматар жеда. Дараматар жеда. ГьакӀ я, тамам. ГьакӀ хьана кӀанзава. ГьакӀ. Цихъарихъди есирди хьиз, ви вилерин булахдилай чик хъвазва за курум, курум, чик хъвазва за курум, курум, ви вилерин булахдилай чик хъвазва за курум, курум. Вун бейгьушдин суьгьуьрда хьиз, зи метӀерал къужахда ава, на гьиссериз церум, церум, на гьиссериз церум, церум, ша гьиссериз церум, церум, фад гьиссериз церум, церум. Алкьвазариз кӀан я пагьар, бубуяр хьиз тамарз хьанвай. Таза пагьар, курум, курум, таза пагьар, курум, курум, бубуяр хьиз тамарз хьанвай. Таза пагьар, курум, курум. Агь, ширин йиф дегьнеда гьар, агь, сирлу йиф чан варз алай. На гьиссериз церум, церум, на гьиссериз церум, церум, ша гьиссериз церум, церум, фад гьиссериз церум, церум. Гагь дагьардиз аватна зун, гагьни аршдиз гана залу. Пияла хъваз курум, курум, пияла хъваз курум, курум, гагьни аршдиз гана залу. Пияла хъваз курум, курум. Бубу чуьлдай акъатна зун, игисна вун кьуна за хуру. Гье, Ша виликди церун, церун, ша виликди церун, церун, най сериз церун, церун, фад сериз церун, церун. Духтур, вун фад-фад гъиле гьатзавай инсан туш. Вун варцарилай, йикъарилай садра-садра хтана акъатзавайди низ. Садра шаз хтайди я, садрани чир хтанва. Гила гузвай суаларни пара ава, ахпани хьизда куьтягь жезвач. Ну, жи вахтни пара яргъал туш ман. ГьакӀ хьайила, гьич тахьайтӀа и са кьвед-пуд суални тагана жедач. За Урусатдай хтайбуруз виридаз гузвай суал я ман, алатай сефер хтайдалай и сефер хтайдан арада КцӀара ваз гьихьтин дегишвилер акуна? Хъсан патахъ, пис патахъ? Валлагь, за шумуд сефер гьамиша лугьузва, КцӀариз хкведайла хьи, зун ша шумуд 20 йис я зун а патара аваз. Гьар сефер за а тепедилай КцӀар акурла, рикӀе са ихьтин фикир гьатзава хьи, вуч ятӀа зун яргъал хьана, вуч ятӀа и КцӀариз за ихьтин жуван кӀанивал къалуриз хьанач. Анжах хтайла са шумуд югъ, гьефте алатайла сура заз аквазва хьи, дуьз я, КцӀара дегишвилер ава, анжах зун жув са тӀимил кьван и культурадиз мукьвал инсан хьтин яз, и сагьеда заз пара ихьтин агалкьунар аквазвач. Аквазвач, гьайиф чӀугвадай кӀвалах ам я хьи, за гьамиша лугьузвай тир хьи, КцӀариз хтайлахьни са шумуд чкава кьил чӀугвада. Жува, жуван аялри, хтулари, гаф авач, адакай сад лагьайди театр я. Гьавиляй са дегишвилер авач. Ахьтин дегишвилер авач, заз аквазва. Ахпа са шейни за хабар кьан хъийин квевай. Заз зун рикӀел аламаз ман, 30 йис идалай вилик квез ансамбль гуз КцӀариз атана концерт гуз кӀанзавай ихтилат хьанатӀа са. А ихтилат гьикӀ хьанатӀа сад хъия кван ман? Гуз хьанин квевай концерт? Пара марагълу суал я. И суал за фадлай гуьзлемишзавайди, и суал зи жуван къене аваз са 30 йис я ман. И суалди сакӀани зун ахъайзавач ман. А сариз, чна лугьузвай, урусри лагьайвал, оттепель авай вахтар тир, чимивилер авай вахтар. Гьа чӀавуз девлетди имкан ганвай тир гьар са абориген халкьариз, Азербайжандин куь авай халкьариз хьи, чна квез имканар яратмишзава, куьне жуван гьунарар къалура. Куьне жуван культура хкажа. Хкажа культура. Гьадаз гуьре чна и шагьарда культурный макан тешкилайла, чаз ада культурадин макандин бинадан отагъни ганвай тир. ЦӀийиз башламишна чна кӀвалахиз. Гила са кьвед-пуд ансамбль тешкилна чна, хор тешкилна, кьуьлерин группа авай тир. Ибур хуьн паталай чна концертар гана кӀанзавай тир. Пулун такьатар хьана кӀанзавай тир ман. Абур галачиз са кӀвалахни тухуз жезвачир. Фикирни хьана хьи, чна сад лагьайди жуван гъвечӀи ватанда, КцӀара концертар гун, КцӀар виче, хуьрера. Гьазурвал акунвай тир чна, гьатта автобусни арендада къачуна, гадайри гуьзлемишзавай тир, зунни КцӀариз хъфена и месэла гьялун паталай. Жува галаз а девирдин и чиновникрин кӀвалахар чир жез, жува галаз Сумгаитдани кьуд мектуб тухванвай тир жува галаз. Гъанвай тир, заз чида хьи, гьар са шей хьунмазни лугьувал хьи, зун КцӀариз хтана, има адан декабрдин варз тир. Фена зун 83 лагьай йисдин, кьвед лагьай йисдин. Има 90 лагьай йис я. 90 лагьай йис я. Гьа чӀавуз чун хъфей тир, зун хъфена КцӀариз. Фена отдел культурадин заведующийдин патав. А касни вахтунда вич хъсан шаир я, вахтунда кӀватӀалрик галай тир. КӀватӀалрик галай тир, Ябдулла Шейдаев, Забит Ризванов, гьабуру галаз санал кӀвалахзавай тир. Сура ибурун рекье чара хьана ман. Чара хьана, зун адан патав фейила. Чна лагьана хъсан шаир я. Хъсан шаирди шиирар кхьин акъвазарна кӀанзавач туш. Я, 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 я. ИкӀ тамашзава ман, за Ихьтин са суьгьбет авур тир хьи, а вахтара кьуд-вад ксари кӀватӀалай лагьазва ма, чпин кӀвалахдиз тамаш тавуна, и кӀвалах вилик тухузвай тир. Бязи инсанар авай тир. Кхьизвай тир, анжах урусри лагьайвал, стол. Жуван паталай. Жуван паталай, ма. Сандухдиз кхьизва. Кхьизвай тир, абурун якъин фикирзавай тир хьи, вахт къведа, ибур кьилел акъудда. ГьакӀ хьайила, ачух лагьайвал, кичӀевал авай тир ман. Вуч ятӀа и кас, ибурун рекьер чара хьана, им фена номенклатурадиз. Хьана заведующий культурадин. Арада салам-калам авай тир, адаз чизвай тир хьи, зун Ядуллагь Шейдаеван хва я. Жувани гьазурнавай тир программа. Шаиррин шиирар вири. Чизва заз хесет абурун. За къалурай алакӀ я, ана вуч чи программада авай тир, репертуарда чи лезги классикрин абур шиирар. Кьуьчхуьр Саидалай башламишна, Етим Эминлай, муасир чи шаирар авай тир, Алирза Саидов, Байрам Салимова. Къалурай заз лагьана хьи, бес и элкъуьрна кӀанзава. Азербайжан чӀалаз. Азербайжан чӀалал, азери туьрк чӀалал элкъуьрна кӀанзава и шиирар. За лагьана хьи, я муаллим, лагьана, зун жуван ватандал хтанва. Жуван чилел хтанва. Гьада лезги чӀалал ма и манияр, ма и элкъуьрин вуч амава? Квез гуьре ма. Ва лагьана икӀ я, пара себебар гъана. Зун гъавурда такьана хьи, ибуру, а са акахьай сар тир ма, Камран. Ибуруз квез концерт гуз ихтияр гудай фикир авач. Авач. Акахьай ам тир девир тир ма. Абурун фикирни хьи, атана а 90 лагьай йис я, атана икӀ лезги чӀалал манияр гун вуч ятӀа, икӀ са гафуналди. Чун КцӀара концерт тагана хъфена. Валлагь, заз жуваз ам хьана ма, гьикӀ пара, гьикӀ заз рикӀин тӀал хьана. ГьикӀ зун жуван чилел хквезва хьи заз и концерт. Гьа чӀавалай къенин къалдин гьа гьакӀ амазма четин я ина. Пара четин я, зун рикӀел алама. А, заз са гаф лугьуз кӀанзава, багъишламиша. Зун и гаф, имкан гун тавурла, зун КцӀара автобус аваз хъфизвай Сумгаитдиз. Пара хиялриз фена. 2-3 сятдин рехъ тир ман. Зи рикӀел и чи чӀехи са ашукь, шаир Нуьсретан кьилел атай кӀвалахар зи рикӀел хтана. Гьадаз гьахьтин четинвилер авай тир, Аллагьди рагьметрай, адаз гьахьтин четинвилер авай тир. Сура фикирдиз атана хьи, гьакьван йис алатна и затӀ. А имкан гайи тир инсанри ман, абур садани рикӀел аламач, гъавурда кьазва. Анжах ашукь Нуьсрет са халкьдин, халкьдин мецел аламазма къенин къалдини. И къенин къалдин. Куьчедин тӀварар ганва, мярекат адан, гьар са мехъерик фейила ашукь Нуьсретан виридалайни хъсан а Шагьзада мани ве. Ам рикӀел хтайла, валлагь, лувар кискизва инсандик. За лугьуз кӀанзава хьи, къенин юкъузни КцӀара гьа куьтлеви концерт туькӀуьрун пара четин проблема я, четин жезвач. Зун рикӀел алама, Асеф Мегьманан юбилей 80 йисанди чна Москвада авуна, Дербентда авуна, Магьачкъалада авуна, Бакуда авуна, КцӀара чавай ийиз хьанач. Эхир Асеф Мегьман вич рагьметдиз фейидалай кьулухъ уже 85 йисан юбилей КцӀара тухвана чна. Вичивай иштирак хьаначирдава. Дуьз я, а берда ам сагъ заман тир, ну, месэлай ма уже хквехъ хьаначтӀа вичин юбилей аку хьана, КцӀара кӀанзавайди. Ихтилат Асеф Мегьманакай фейила, ваз Асеф Мегьман галазни са хъсан кьисавал за бадвай ван хьана. Ахьтин са месэла ава, къенин вуна лагьай фикирдиз гуьре хьи, имканар гузва, заз са шей лугьуз кӀанзава хьи, са шумуд йис идалай вилик КцӀара катуз хтайла гьар ругуд лагьай къуз, ругуд лагьай къуз нянихъ. Ана ихьтин концертар ийизвай тир. Хуьрерин коллективар авай тир, музыкальный. Гьабур атана, гьана лезги чӀалал манияр абур лугьун. Майдандал. Майдандал авай тир. Ви рикӀел аламаз ман кӀвалах. И ахиримжи йисариз гьайиф хьурай хьи, ахьтин шейэр амач. Къирехда, къирехда Бакуда ана. Къвезва. Къвезва. Гьабур чпи концертар гузва. Чпи концертар гузва. ГьакӀ жезва ман. Асеф Мегьмана месэла икӀ хьайи тир. За адан жува-жувакай ктаб кӀелайла, гьана ихьтин са вакъиа ава, вакъиа ава. Гьана и Асеф мугьман а чӀавуз Дагъустандин девлетдин университетдин ректор тир Абилова галаз абурун мукьвавилер авай тир, гьа суьгьбет хьайила, гьа чӀавуз Абилова лагьана хьи, Асеф, ваз вуч аватӀа чидани? Зун и мукьвара ана Бакуда хтана, ректоррин семинар авай тир. Гьана семинар куьтягьайла сура, Азербайжандин артистриз чаз вижевай са концерт гана. А концертдилай сура зи патав Азербайжандин ван тӀварар алай артистрикай, дишегьлийрикай Зейнаб Ханларова. Абилован рикӀелай алатна дишегьлидин тӀвар вуч ятӀа. Асеф мугьман лагьана, якъин Зейнаб Ханларова тир. Адан лагьана, эхь. Гьам зи патав атана лагьана хьи, бес Асеф мугьмана манийрикай вичиз пара хуш къвезва. Бес куьне адаз лагь хьи, са кьве мани заз кхьирай ман. Асеф мугьмана лагьана хьи, жедай месэла я ман. Гила и месэла за шумуд чкайра ахъайайла, парабур чӀалахъ тушир, анжах и жува-жувакай ктабда Асеф мугьмана и факт къалурна ман. Сура зи рикӀел вуч хтана. Зун студент чӀавуз, и буба гьамиша Бакудиз къвезвай тир фад-фад, ктабар ахъайиз, кӀватӀалар ахъайиз, Азернеширдиз, сура Язычидиз, издательстводиз. Са сефер им зи патав, зун амукьзава ксурханадиз атана. Ксур кӀвализ. Чна гила, эгер лезгивиликай суьгьбет тухузватӀа, гафар чна вуч ятӀа амна кӀанзава ман, арадал гъана кӀанзава. АтӀал гъиле ам са кассета авай тир. Гила ам ваз чидач, ваз а девирар чидатӀа ман, заз хъсанвай куьгьне магнитофонар авай тир, абуруз элкъвей ихьтин бобина лугьуда. Бобина лугьуз магнитофонар авай, магнитофон рикӀел аламазва, кассетный магнитофонар рикӀел аламазма. Гьада кьулухъ атана. Бобина я, абур пара марагълу тир. Гьам гваз атанвай тир, за цузвани хьи. Ам пара еке шей тир. Валлагь. Еке шей тир. Залан тир, чӀехи тир. Залан тир, еке тир. А девирдин адаз гуьре ман, а девирдиз ам са мукьван вилик фин суьгьбет тир. И бобина гваз, кассет гваз зи патав атайла за цузвани хьи, гъилевайди вуч я ман, бес лагьана хьи, им Асеф мугьмана заз гайи кассет я, кьве мани кхьена вичи, бес им Зейнаб Ханлароваз къалурна кӀанзава. Гъавурда акьазва? Шумуд йис алатна ман. А девирда, Камран, за ваз лугьун, Азербайжандин телевидениеда вижевай ансамбль авай тир. Абурун садан чӀехидини ван тӀвар алай Азербайжандин халкьдин артист, сад Гьабиб Байрамов тир, садни Эгьсан Дадашев. Пара ихьтин хъсанбур. Эгьсан Дадашевани бубадихъ галаз мукьвавилер авай тир, дуствилин. Чуьнки катуз са сефер ама ял яз, КцӀариз хтайла, суьгьбетар хьайила, бубади адаз тардал са шумуд мукьвам къалурна. Гьам лезги мукьвамар, гьам Азербайжандин халкьдин мукьвамар. Ам мягьтел амукьна ман, лагьана хьи, я Аллагь, муаллим, ша вун Бакудиз, жи ансамблдин са уьзви хьтиз, заз хуш атана ман. А чӀавуз кӀвале авайбур рази хьанач, лагьана хьи, артист жедайди я. Вад аял ава, хизан чкӀида, икӀ хьайила. За лугьун хьи, бубади и аиледин ама фикир гьамиша вине кьазвай тир ман. Хизан вине кьазвай гьар чилда. Авай тир адаз са хесет авай тир хьи, эгер дидеди вичин, бадеди зи юлдашди аялрин чун лагьаз, ам фикирда кьазвай тир. Разивал хьаначир. Анжах Эсен Дадашеван и мукьвавал, дуствал гьамиша авай тир. Имни Асеф Мегьмана чизвай тир. Чизвай тир. Гьадаз гуьре лагьана хьи, я Аллагь, вуна къалура. Бубадини Асеф Мегьмана эсас мани хъсан мелодия ава, ихьтин иер, верси мани, амма дуствал мани тир. Ана ихьтин гафар ава хьи, чи кӀвалера кузвай эквер сад я, чан Азербайжан, чан Дагъустан. Зейнаб Ханлароваз и манидикай пара кьван хваш атанвай тир. Чна гьердембир лугьуз хьи, Асеф Мегьмана и манияр Азербайжан маниз ухшар я, анжах и касдин ивид авай тир, ама. Зейнаб Ханларова лагьана хьи, бубадини а гафар азербайжан чӀалал ам элкъуьрнавай тир. Гьа манидин. Сура, им, вири им яб галайла, Зейнаб халани лагьана хьи, бес мелодиядикай вичиз пара кьван хуш атана, анжах гафар чна жува кхьида. ИкӀ суьгьбет хьана ман. Гьа чӀавуз и фикир Асеф Мемана агакьайла, Асеф Мемана вичин разивал ганачир. А гафар дегишариз. Гафар дегишариз ганачир. Чуьнки са ихьтин фикир ава хьи, а чӀавуз, месела, Зейнаб Ханларова Эрменистандин халкь артист, халкь артист тир, Гуьржистандихъ галаз хъсан манияр кхьиз Эрменистанда авай тир. Якъин ада фикирна хьи, чпи гафар кхьейтӀа хъсан жеда ман. Разивал хьанач, гьадал и месэлани куьтягь хьана, зун гьа фикирдиз атана хьи, и Асеф Мемана жува-жувакай ктаб кӀелайла ман, и месэла хьайи тир. Гьадаз гуьре ихьтин месэла хьана. Духтур, ихтилатар пара хъсан физва, пара аяр я, ахпани хьизда. Гила заз кӀандай хьи, вуна инал заз гитара акуна. Гитара гваз атанатӀа, са макьамни ягъун тавуна жезвайди туш. Заз чиз вуна са цӀийи макьам гьазурнава. Икьван чӀавалди санани садрани лугьун тавунвай. За вахит има цӀийидин туш, адаз ам халкьдин мани я. Чна аранжировка авунва. Са чкадал къе сад лагьай сефер яз лугьурвал я. Гила ша чна гьа мани яваш-яваш акун гьикӀ жеда. Зи гъиле са ама гьалтна, халкьдин абур, а чӀавуз гафар манидин, а манини авазва. Анжах адаз микьван цӀийивал заз кӀан хьана, гьадаз гила а мани заз тамамариз кӀанзава. Манидин тӀварни Яр я, Яр. Гила тамаша ма арадал вуч атанатӀа, гьикӀ кьабул. Ша булахдал гьар пакамахъ заз ви къамат акурай, яр, рикӀин гафар рахадайла, чун масадаз такурай, яр. Ша булахдал гьар пакамахъ заз ви къамат акурай, яр, рикӀин гафар рахадайла, чун масадаз такурай, яр. Зи патай хьуй ваз минет, ая на заз мергьемет, жедачни вун заз къисмет, хабар це я зун тӀуми. Зи патай хьуй ваз минет, ая на заз мергьемет, жедачни вун заз къисмет, хабар це я зун тӀуми. Гьей! Шадвални бахт акун патал зи вилериз хъсан килиг, уьмуьр гьикьван гуьзел ятӀа, вун гъавурда акьурай, яр. Шадвални бахт акун патал зи вилериз хъсан килиг, уьмуьр гьикьван гуьзел ятӀа, вун гъавурда акьурай, яр. Зи патай хьуй ваз минет, ая на заз мергьемет, жедачни вун заз къисмет, хабар це я зун тӀуми. Зи патай хьуй ваз минет, алгада мергьемет, жедачни вун заз къисмет, хабар це я зун кӀуми. Хабар це я рикӀ кӀуми. Хабар це я. Сагърай, духтур. Им сад лагьай сефер я, Камеран, ви программада икӀ има илгьам лугьудай са ихьтин са шей ава ман, ам ваз чизвач ман. Мус къведатӀа. Мус къведатӀа. Ихьтин абур ава хьи, са ифада ава музыкада, техники манияр. Ам акӀ я хьи, а совет вахтунда гьа чӀавуз шаирар, композиторар ракъурзавай тир тарлариз, абурун, чубанрин патав, памбагар кӀватӀзавайбурун патав. Памбаг кӀватӀзавайбур хьи, абурун фена са кӀус, абур амукьдачни, амма заманадин ам тир ман. Вахт тир. Чан стха, ваз агалкьунар. Чан сагърай. Агалкьунар, вуна жуван кунугрив чи рикӀер шадрай. Заз чизва хьи, заз чнани тамаш виридаз гьар сефер гьахьтин инсанриз вуна эверзава хьи, вуч ятӀа чна абурувай чирин, са цӀийивал чирин, гьадан гунугрини мехседни пара чӀехи я. Чан сагърай, духтур, Аллагь рази хьурай, за ваз пара кьван сагърай лугьузва, идалди заз зи гунуг акъатриз кӀанзава. Зун гьар сеферда квехъ галаз, гьар сеферда хьиз и сефердани шад хабаррин, хуш крарин суракьдал чара жезва. Куьн сагъ, чун саламат. Сагърай. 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 Хиялрин зул алукьна зи рикӀе гъетер куькӀуьрзава, зи квахьай ван элкъуьрзава руьгьдин партал. Алукьна зи квахьай ван элкъуьрзава руьгьдин партал. Алукьна зи, къекъвезва зун квахьна кьарай, экваз гъетре яшдин гьарай, къекъвезва зун квахьна кьарай, экваз гъетре яшдин гьарай. Элкъуьрзава патахъай йисар, ахкудзава хурув сад-сад, сад-сад я гьахъ, нагьахъ мад сад, мефтедани гатаз йисан, сад-сад я гьахъ, нагьахъ мад сад, мефтедани гатаз йисан, къекъвезва зун квахьна кьарай, экваз гъетре яшдин гьарай, къекъвезва зун квахьна кьарай, экваз гъетре яшдин гьарай. Хиялрин зул регъвезва зун, атӀана за гьикьван рекье, дадмишна за гьикьван рикӀе, жагъуриз жув къекъвезва зун, дадмишна за гьикьван рикӀе, жагъуриз жув къекъвезва зун, къекъвезва зун квахьна кьарай, экваз гъетре яшдин гьарай, къекъвезва зун квахьна кьарай, экваз гъетре яшдин гьарай. Сагърай. ГьикӀ я ваз? Аяр.